Muamua lenei itula o le afiafi ona tatou ave le viiga ma le faafetai i le Atua i lenei avanoa taua ua mafai ona tatou toe maua. Viia ai pea la ia le Suafa o le Atua i lenei itula o le afiafi. Ia te au le ava ma le faaaloalo, e faapena ona faafeiloai atu ai foi i le Taitai o le tatou galuega, le Susuga ia Pastor Willie Papu, le faletua ia Tiana, le gata foi i lea o le aiga i lenei itula o le afiafi. E le faagaloina ia le aao tusitusi o le tatou galuega ma le faletua, e le gata foi i lea o le teuoloa o le tatou galuega, le Susuga ia Pastor Ata ma le faletua ma le aiga. E faafeiloai atu i le suafa manumalo o le tatou Matai. E faafeiloai atu foi ma faatalofa atu le mamalu ma le paia o Taitai o Matagaluega, o latou faletua, le gata foi i lea o latou aiga. Le vasega o toeaiina, ia ua mafai ona maua foi lenei avanoa i le loaloa o le tatou Matagaluega taitasi, seia paia lava i o tatou alo ma tatou fanau, faapea atu ai le suafa manumalo o le tatou Matai, talofa, talofa, talofa lava. O le tatalo ia faapena ona i ai le faamanuiaga a le Atua, a o faapena ona tatou faafeiloai faatasi ia Lana Sapati i lenei itula i le afiafi. Ma o le avanoa faapitoa lenei ia i le aufaipese ua saunia ia le viiga a le Atua. Punou mai outou ao o le a ou saunia tatou i se tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, muamua i lenei itula i le afiafi ona matou avatu le viiga ma le faafetai i lau afio. Faafetai i lou alofa ma lou agalelei i lau tausiga i luga ia te i matou i lenei vaiaso. Viia, viia, viia lau afio. Lenei itula o le afiafi a o matou faasoa e ala mai lau Afioga Paia, ua laulia lau afio e faatasi mai ia te i matou. Fai lea ma taiala mo i matou, matou faia ai lou finagalo ae o lo matou loto. Valaaulia lau Agaga Paia faamagalo mai ia te i matou, o le matou ole atu lea i lou Suafa Iesu. Amene. Afai ua i ai ia le Afioga Paia a le Atua i lenei itula i le afiafi, o le a tatou liliu faatasi i le tatou mau autu e maua mai ai ia se manatu mo i tatou e ala mai le Afioga Paia a le Atua. O le tusi e maua ai ia le tatou mau mo le tatou faafeiloaiga Sapati, e maua mai lea i le tusi o Esikielu, o lona mataupu e 20, o lona fuaiupu e 12 ma le fuaiupu e 13. O le a ou faitauina ia le Afioga Paia a le Atua. Na ou avatu foi ia te i latou ou Sapati, e fai ma faailoga ia te au ma i latou, ia latou iloa ai o au o Ieova lea e faapaiaina i latou. Fuaiupu 13. A ua fouvale le aiga o Isaraelu ia te au i le vao, ua le savavali i latou i au tulafono, a ua latou inoino i au faamasinoga, o mea ia a faia e le tagata, e ola ai lava ia. Ua latou matuā solia foi ou Sapati, ona ou fai atu ai lea, ou te sasaa atu lau ita tele i luga ia te i latou i le vao e faaumatia ai i latou. Lenei itula i le afiafi e tusa ai ma le siosiomaga o le tatou mau ua faitauina e ala mai le Afioga Paia a le Atua. Ua faapena ona tatou molimauina ai i le mataupu e 20, fuaiupu muamua seia faagata i le 11. Le agaga sa i ai i le Atua ia faapena ona ola lana fanau, e faapena ona manuia ia lona nuu o le fanauga a Isaraelu. Afai e maua ia se taimi ona e faitau lea i le mataupu e 20 atoa. Peitai poga ia le alofa o le Atua i lana fanau. Ua tatou vaai ai i le fuaiupu e 12 ma le 13 ia vaega ua faapena ona faatinoina e i latou o le fanauga a Isaraelu. Fai mai ua latou tetee atu i le finagalo o le Atua. Vaega e lua i tulaga o le siosiomaga o le tatou mau i le afiafi lenei, o le naunautaiga a le Atua ia laveai lona nuu, a ua le faatinoina e le fanauga a le Atua ia poloaiga na tuuina atu ia te i latou. O le upu lea e aumai i i o le upu o le disobedient, o le lē usitai i folafolaga ma poloaiga a le Atua. Ma le vaega lona tolu e tusa ai ma le siosiomaga o le tatou mau i le afiafi lenei, fai mai o le naunautaiga a le Atua ia manuia le tagata. O le ata o le alofa tunoa o le Atua mo lana fanau, peitai, na latou tetee atu ia te ia. Ma o le mataupu e 20 atoa seia paia ia le toe mau i le mataupu lea e 20, o lo o faapena ona valina mai ai ia te i tatou le tetee o le fanau o Isaraelu i le Atua. A o le alofa o le Atua mo i latou ua faapena ona tuuavanoa ia te i latou i lea taimi ma lea taimi. Ae vaai foi la tatou i le afiafi lenei, i le tatou Tusi Faitau, le mataupu e 20 o lona fuaiupu e 12 ma le 13. Fai mai ia le amataga o le fuaiupu e 12, na ou avatu foi ia te i latou ou Sapati. Na ou avatu foi ia te i latou ou Sapati. Fai mai, e fai ma faailoga ia te au ma i latou, ia latou iloa ai o au o Ieova le faapaiaina i latou. A o faapena ona tuuavanoa ia le Atua i le fanauga a Isaraelu i tulaga o poloaiga ma folafolaga ia faapena ona latou faatinoina ia manuia ai le tagata. O le Sapati foi sa faapena ona tofotofoina ai i latou e lavea i totonu o poloaiga a le Atua i le fanauga a Isaraelu. The Sabbath was one of them. Ae vaai foi la tatou i le tatou mau i le afiafi lenei, o lo o faapena ona tau mai ai ia te i tatou le mafuaaga tonu ua faapena ona tuuina atu ai e le Atua le Sapati mo ona tagata. Fai mai le vaega muamua, e fai lea ma faailoga. E fai lea ma faailoga ia ai? O au ma i latou. O au ma i latou. Talitonu le afiafi lenei o le Sapati lea e le o se taimi faatoa aumai ai i le mauga Sinai, leai. A o lo o faapena ona toe aumai i le tusi o Kenese lona mataupu e 2, i le taimi na fuafuaina ai e le Atua le Sapati. Ua aumai ia te i tatou i le tusi o Kenese, aumai ia te i tatou i le tusi o Esoto, le Sapati lava lea, le Tulafono a le Atua, ia e manatua le aso Sapati e faapaiaina. O aso e 6 e te galue ai, a o le aso 7 o le Sapati lea ia Ieova lou Atua. Ma ua aumai i le tusi o Esikielu ia le vaega lea fai mai, ua oo lava i le Sapati, ua faapena ona tetee ma le usitai ai le fanauga a Isaraelu. A o lo o aumai mo i tatou i le afiafi lenei, e fai foi ma faamanatu ia te au. I le afiafi lenei, fai mai, na tuuina mai e le Atua i le Sapati mo i tatou, mo le tagata, e fai lea ma faailoga o au ma i latou. Fai mai ia latou iloa ai o au o Ieova, le e faapaiaina i latou. O le a le uiga o le faamatalaga Esikielu mo i tatou i le afiafi lenei? Ua tatou iloa i le tusi o Faaaliga, lona mataupu e 12 seia paia i le mataupu e 14. O lo o faapena ona aumai ai ia taimi o le toe taimi mulimuli o le soifuaga lenei. O lo o faapena ona aumai ai le ata lea ua vevesi ia le lalolagi i le taimi lenei. A o le a le faailoga e faailoga ai le fanau a le Atua? O lana Sapati. O le faailoga lea a le Atua, lea e aumai foi i le mataupu e 7 i le tusi o Faaaliga. O le seal lea a le Atua mo lana fanau, o le faailoga lea o le Atua mo lana fanau, o le Sapati. Ae faapitoa i le vaega lea i le tusi lava o Esikielu, o lo o faapena ona toe faamanatu i le fanauga a Isaraelu le faailoga lea o latou sa faapena ona alu ai ia tulaga o le alofa o le Atua, le alofa tunoa. Ua galo i le fanauga a Isaraelu mea na faia e le Atua mo i latou. Ae a i le afiafi lenei i le tatou aofia? Faamata ua galo ia te oe le alofa o le Atua, fai mai ia iloa i latou. Le tatou aofia i le afiafi lenei, ia tatou iloa ai o le Atua lea tatou te tapuai ai, o le Atua e leai se isi Atua e mafai ona toe suia. O le alofa lea o le Atua mo i tatou ua faaaogaina ai le Sapati e fai ai ma faailoga tagata a le Atua. O le taimi o le iuga e iloa le tagata o le Atua i le tausiga o le Sapati. O le faailoga lea a le Atua mo i tatou. A o le a le manaoga o le mau mo oe ma au i le afiafi lenei? Ua faapena ona fai lea ma faamanatu mo oe ma au i le afiafi lenei. Vaai le Sapati o le Atua. O le faailoga lea na tuuina mai e le Atua mo oe ma au, ia mafai ona tatou iloa ai, o le Atua lea tatou te auauna ai, o le Atua e leai lava se isi Atua. E ave ai lau faamuamua, e ave ai lau tapuaiga. e faatinoina ai feau ma galuega i lea aso ma lea aso. O le malosi o le manuia e ala mai i le Atua lea tatou te auauna ai i le afiafi lenei. E ma e talitonu foi le loto i le tatou aofia a faapena ona tatou oo mai i itulā paia o le Sapati o le Atua, fai lea ma faamanatu ia te oe ma au, galuega lelei ua faia e le Atua mo oe. O le toe fafagu lea i le fanauga a Isaraelu, manatua mai le Atua lea na aumaia outou i tua o Aikupito. I le aluga o le faigamalaga, e le i faigofie, a na i ai le Atua lea. Ma o se avanoa taua i le afiafi lenei a o faapena ona tatou faafeiloai atu i le Sapati o le Atua. O le manaoga lea ia faapena ona tatou manatunatu i le alofa ma le agalelei o le Atua mo i tatou. I le tele o nei tausaga ua sau ai le tatou galuega, i le tele o nei tausaga i lana tausiga ma lana puipuiga, o le Sapati lea ua aumai e fai ma faailoga le tagata a le Atua, ia e iloa, ia ou iloa i le afiafi lenei. O le faailoga lea. A oo mai le iuga, e iloa le tagata o le Atua, le tagata e tausi ana poloaiga ma savali e fai le finagalo o le Atua. Ia i ai le faamanuiaga a le Atua a o faapena ona tatou oo atu i itulā paia o Lana Sapati, ia teu i o tatou loto, o le faailoga lea e iloa ai le tagata o le Atua. Faamanuia tele le Atua, i le Suafa o Iesu. Amene. Faapunoa mai outou ao o le a ou saunia tatou i se tatou tatalo. Lo matou Tama e i le lagi, e viia, viia, viia lau afio, ua faapena ona matou faalogologo i lau Afioga Paia. Ua faapena ona toe faamanatu mai ia te i matou lou alofa ma lou agalelei i lea aso ma lea aso, lea ua mafai ona matou toe aulia mai ai itulā paia o lau Sapati. O le Sapati o le faailoga lea o lau afio. A oo mai foi taimi faigata, e iloa i matou i le matou tausiga o au poloaiga ma matou faia lou finagalo. Ia maua e matou ia se Sapati matagofie, se Sapati o faamanuiaga, e faapena ona toe luitauina ma fafagaina ai le matou ola faaleagaga, aua le matou auaunaga mo lau afio. Faamagalo mai ia te i matou, o le matou ole atu lea i lou Suafa Iesu. Amene.